Alright, sé chéad é le chaisib dúna I 10.2 agus problem is táhtí na chaisib an an slún sinál nó réal sinál so an enú chairman ó TN le haid an seiche bheits tuí ruit. Agus bei bell chaile leis a dionne níos journey ach fi láir thomas le bell há siimplíanana. Agus séadachas mu dúna na just an difriochttar. So feicemuid difriocht idir tí agus 7 is ceir, an difriocht idir 7 agus híineag is ceir freisin, agus híineag agus cúideag is ceir. So feicemuid tá an difriocht céanna chuile ceann. So chéadíon san na scríbmuid sí is TN, as then chumuid an ifid seo ceir an difriocht os cúd N. Agus chéad step eile step dearnach na, cén an difriocht idir an chéad chairman, which is 3 agus ceir, well sin just lúide hín. Agus den sin afreagra, so chamach muidir gira tí chairmuid tí cúgad sa chá bei sé sin chum le ceir fa cúg, lúide hín, which would be chum le 9, agus feiceum de sosa seo 9 agus absní chéad chéim eile bheith chain. So mar chéad teirís, tá sé tí na céim na céine. Just gamuid an difriocht, agus feicemuid 2 sin cúg, 7 agus 2 cúg, agus cúg teirís. So te abhís be cúg difriocht choúid. So TN is chum le an ifir seo, an ifir dearug, os cúd N, agus den just camuid an difriochtáil idir an difriocht agus an chéad chairman. Agus a ríist sa chá seo it's going to be lúide, so difriocht idir cúg agus 2 is just lúide 3. No, bell chuile chuin nó cidachas me dúna le cúg le 2 just come at tí ban jazz. Alright? Agus den an sample journal chéannas muid seo na mar chéile rís ní tada Jack ar fúb seo guys. Difriocht idir 2 agus 2 agus 3, difriocht idir 2 agus 8 agus 3 agus 8 agus 15 is 3 a ríist. So scríb me síos TN, tre sin chum le ríist an ifir seo os cúd N, so sin TN, agus ná cidachas me dúna le 3 le 2 gáil nó cid an difriocht idir 3 agus 2, well sin móid an 9. Alright, so fáin me difriocht as den chuoine me cidachas me dúna leis a difriocht leis an chéad chairman. So chá seo cha me 9 chur leis, as den túair sé sin a réal chum. Alright, siimplú go leor guys, beim tríon le móid difriocht níos tearnaí ach le 10.2 na bells réachte le chuoine.